Okay, Ruth, someone in which for the Harvard a múineann to a Coláiste Breisoideachais Dúinn Búinne. A vision of course she's a horse done fi vonu agus forward na Coláiste on Búinne. Cínta, well, thosaí an Choláiste Breisoideachais Dúinn Búinne an sin gábhíle sa tí, agus ag gnám bhí sé sa seanbhan scoil in Dúinn Búinne, ní rá gá chóirsa siúl ag gnám sin gnó agus staidir sóisialta. An sin I gábhíle sa cúig, bhí ceithre chóirsa fáil agus bhí an Choláiste Breisoideachais bunathe gnám sin lonathe in St. Peter's College in Dúinn Búinne freisin, agus an dá chóirsa bhleise bhí an sin ná banaltracht agus alíonn. Gábhíle sa seacht bhí trí inad I gceist an sin, agus bhog an Choláiste go dtí Páirc Nó Dúinn Búinne gábhíle ceirictéag go leiscéal bhí stádas éineach ag a Coláiste an sin, so dulchan cín mór ag an nám sin. Gábhíle sa séideag fuair siad éiad an liste foirgnamh leis ar bhíon idirchais, agus I gábhíle sa hochtaigh bhí ardú suntasach líon na macléin. Anis tá níos mó na 1,000 macléin agin agus chuige cuasa fáil I sé réimse móra sin le rá sláinte, na náimh, óliacht, IT nó ríomhreacht, seirbhísí agus gró. Okay, sin go tá agan an Raidió déanta a gom le leachtóir eile a Coláiste Breisoideachais eile freisin ar nós Coláiste Dúlaigh, Coláiste Iad agus Coláiste Breisoideachais. Bhfuil bailach ina bhfuil Coláiste Dúinn Búinne difriúil ó na Coláiste Breisoideachais eile ar nós na Coláiste sin? Well, cínta tá an bheas agin na Coláiste Breisoideachais eile is códlachaí linne ar fad. Is tóch an difriocht is mú a bhaineann le Coláiste Breisoideachais Dúinn Búinne ná díreach an áit a bhfuil an Coláiste site. Tá an ceantar mágúirt tá déanaar mór an tá muid freastal ar chundaí na mí sin áit a bhfuil breis 200,000 dína an sin cildar a thua áit sin a cosú le cilchocha má nuad léime bhrátaí freisin. Chomáile sin baile blanchir agus bailecha clia iarthar. Agus mar sin is tócha go bin an rud is suntasí faoin Coláiste Breisoideachais Dúinn Búinne. Go bhfuil muid lonathe mar sin I lár an éanaí agus níl muid ach 10 kilometer ó na hocht scoiline I Baile Blanchir agus tá bín go leor maclíne tacht chuain ó na scoiline sin agus tá muid gargáil scoilhá núd freisin agus mar hampla an nuirí fuair go leor den na micléine bhí I Coláiste Breisoideachais Dúinn Búinne Tairicint ontráil díreach go olscoil manúd hí céad sa trocha acu in andolas deachan. Chomáile sin tá nascanna agin le DCU agus well bhíoh sé an Institút Technoliachta Baile Blanchir ach anis is chuid de TUD níl muid ach 2 kilometer hí san bhóthar ó náid sin agus an nuirí bhí 250 tairicintí ó TUD chun na micléin ó Choláiste Dúinn Búinne sin ag levéil 7 agus levéil 8. Tá is a go me Coláiste Dúlaigh agus Coláiste Baile Fermid go bhfuil don cuid is mó tá cuasaí diplóma agus tá cúpla céimena an freisin. When me ceart chun rá bhfuil ní chórann sibh diplómaí agus céimí ar fáil ach tá má dhéanann tú cúrsa libh is féidir dul ará go dtí ollscoil nó Institút Technoliachta níos éasca? Sin an rud go díreach. An cinnal macléin a bhín aginine tá gáin a lán bín daine an atá a gíre beidir dul go dtí ollscoil níos steirní agus tá sin leachtas na micléin atá aginine an seo Coláiste Dúinn Búinne agus tá leheile ag gur gol go díreach ag obair I réimsí technúla nó garmúla in dhé sin mar sin agus tuis go bhfuil muid cho
chogar stocha de olscoline le heti olscol wanúd mar sinnde ní ganú ní la néle van stocha cuasaí céime a chuirsúil linne mar sin freistalíonn muite levéile 5 agus levéile 6 agus tugann se sin geist an nomicléin fálam éonstúrthe a chur ar fáil bíonn siad duna taide fálam íon siad cinchaí le tagartí dhéanana agus an sin bíonn siad réad an chéad meile gol go dtíon olscoil an blion dar gcionn agus don lehéile na micléin eile tá beidir go mé níos mó sime acusan i gcuairm sóisialta nó cuasaí beidir turasárachta tá cuasaí agan le bhíomhaireacht banistíocht sport freisin cruúig scéimhe airad a fáistí agus mar sinnde agus mar sin bíonn siad in an cáiliocht chuí a bhaintteach linne agus an sin bíonn siad in an postáil sa réimse spéise lo agus bhfuilm a lua freisin maidir le airad a fáistí nó obair greisina nó nílan nó áitna mar sin caafar an level 5 sin a bheith agat má tá tú géirí obair so freistalíonn Coláiste Breisoideachais Dúinn Búinne ar nílamh sin. Okay, agus cad a bhí ná múna a gúta Coláiste, Ruth? Tá cúpla modúil éagsúil á dhéanana agam sé mbliana tá Commerceid agam tá an Ghaeilge agam mar modúil freisin agus Annalise na Meán. Okay, agus tá sima go Annalise na Meán agus na Gaeilge. Déirné. Caríonn sais éileh atá an don modúil Gaeilge an féidir rá? Well, brahan sé go thomlan ag tús na bliana bhí go leor micléin an na duine Gaeilge ní rá siad rochínta a rá sé cosú leis an Ghaeilge sa scoil nó méid sé éagsúil ón gcomharsaidechas an levéil nó dar levéil mar sin. Ach an cuasatá bhan aginne sa Ghaeilge tá sé bun ar an levéil QQI a 5 sin le rá go mín anbhéim ar skillanna practicúla go méon na daoine dhéanans Gaeilge nó Francais nó Spáis nó cubéitanga atá ar siúil agin sa Choláiste go mé siad in an feimú le gnó go mé siad in an feimú go profisiúnta sa teanga go mé siad in an labhairt éisteacht scríomh léamhas mar sinnte ach ní bhín muid ag pléile cuasaí litfeachta nó mar sin bhí muid ag pléile cuasaí sa fíorhéal agus mar hampla bí muid buintúsáid as rudí a bhín sa tarlú cuasaí ratha rudí atá tarlú fa láthair cinnal skillanna bhéisteí beidir le go le gobar an ach is modúil ránach iad na cín sin so na tangacha mar sin Gaeilge, Spáis, Francais atá aginne raníonn na micléin má tá si de ggéiretanga mar sin dhéana agus má tá chum ar fáil na skillanna sin agus de ná ná ní ramar náí a dhéana im líana tuisc COVID ach de ná tá nascanna agin freisin le Erasmus Plus agus go mín ar micléin in an thuilthar lear agus taithí oibre dhéana aber sa Spáin nó áitne eile san Eorp agus chuidín na teangacha leis sin cínta. Well, líon beag nó líon mór daoine ag freastal ar na rangan a Gaeilge an féidir rá? Well, na micléin atá agam sa mbliana tá an chuide smó acha tá simacha bheith ina múineadh ina dhé sin. So tá siad san na cuasa sa Choláiste dar bhenim pre-teaching, so tá siad ag golbhú le golisteach an ollscoil an bhblin se chuin le cúna dé agus mar sin céim a bhaint amach aber nílas agam stair agus Gaeilge nó béir agus tíreolaíochtas mar sinnde agus leannacht a rá agus a bheith na múineadh bunscoile. So derim goril beidir dozen micléin agamsa imlíana a rá ag dírusteach ar an Gaeilge agus a bhí dáirí de faoi agus mar dúirt mé is ábhar ránach é. An bhfuil sé coitínta ón is a go an Gaeilge a bheith an múna i Coláiste Breisoideachais mar drastal mé ar Coláiste Dúlaigh sa chúlá blianta ó fadó hen agus ní raibh Gaeilge an múna an sin ón is go?
Níl an tólas sin agam chun an níor rá, tás agam go bhfuil modúla Albert fi láthair mar go bhfuil an bora aber san níonraí sa chóir sa Gaeilgeachas agus mar sinnte agus tá géir go háthe le airthóirt de cuaram leanaí is mar sinnte agus níonraí go bhfuil géir há le ball fórne le Gaeilge agus tá agam go bhfuil modúl mar sin á Albert fi láthair. Níl sé ar fáil go fóil ach bhrálam go méach sé feic muid amach an seo. Bas an go bhfuil éile bháin inis agus mar dúirt tá glún nua glún óg ag techt amach óna gailscoilena ó Choláiste éagsúla agus tá an lífacht aga agus bheith sé go deas go méid siad san an chálaíocht sin a bhaint amach agus go méid sé mar chochúnas acha agus iad go amach a lura gaibre. Féidir bud ag an rá a faoi do modúil eile anlíise ar na man tá an sim gom snábhar sin freisin? Well, caíonn sé go mór lumsa freisin cai mé rá. Thosamuid sa chéad le ag obair éis anlíisiúna aber breanna ar cuasaí fógraíochta cinchaí a néantar sconán, so déanaan muide an chuid teiriciúil agus tá cuasaí eile sa Choláiste a dhéiríonn sa staach ar a tíh practicúil mar hampla tá ceol an, tá beochant an, tá alíon an, tá iiriseoireacht an mar chóir sa freisin agus bí mise ag teagas anlís na man don na micléine tá ar an gcóir sa iiriseoireachta an sin. So tá anchoramach acu hanahín ar nuachtán agus na luchanna a bhíons ag an nuachtas mar sinnte. Agus chur mise lei sin le cinnal an tíh teiriciúil mas maileat a bhaineann le aber Stuart Halls nó spectator theory nó rudí mar sin. So bíonn sé sin ansúmil, so bhí sim agin nuair a hála an place go mór an sin le Trump agus Twitter agus inis bé mit beidir a dúr isteach ar an rud a hála ar Freud Grafton le garit freisin. Agus an cinnal na man hóisialt a freisin agus an chuí mín siitsan mín anchuacht agus an na léhi seo freisin maidir le nuacht a chur amach agus a scapa. Okay, landimiid a roi go raibh ní cmaidir mé bhhaid eile. An féidir a rá céicó dúchlánagus atá na srianta i gcuine COVID a níd ag a choras seach ormh sa Choláiste le mlíana nuas? Cínta, well, Bhí is agin go méid sé ag teacht agus go mé an bhliain seo díon mar sin an saoir se caite chur a choras i bhaim an sin cinnal cio chóráil agus gacha háúir déantar gol timppel na Choláiste déanana spréáil leis an táige sin díhallach. Agus nuair a tháinig na trolínta nefit i bhaim freisin bhí mit ré lei sin, so bhí rialacha an na micléin os cion 8 mbliana diagdís mar hampla go gaithí siad fannacht go hábhéidir amach chun na chéile. Mar sin thucra muid sa Choláiste Breisoideachais in Dunboyne an seo choras leath agus leathnú é agus bí a chur i bhaim. Sin le rá go leachtain na micléin in an teachtasteach teachtain amháin agus na rangan i dhéanas na ceachtain i dhéana agus cholasteach sa séharlannas mar sin na daoine atá déanna chemic agus physicus mar sin de. Agus an sin an lehéile bhí siad san Somália ag ruchtan ar líne agus in an a bheith páirteach sa rang ach iad a bheith Somália agus an sin seachtain na dó an lethe bhí go Mália an héad teachtain thugach siad san isteach, so aber méich siad beidir go gur éid tuairt cuaram cho anahí nó a déanna stíle na grúige nó cubí cuasa bhí ar siúlach go háirin na cuasa practicúla. Agus an lech eile a bhí láthair an héad seachtain bhíoh siad san Somália chun dar seachtain agus ar líne mar sin. So ón nola gur rá ní rá ar siúlagin ach cínála amachchas amach tuis go rá na institútí sin dúnta ag na srianta COVID. Ach támuid a buint úsáid as ordan múdal chun na ceachtainna chur fáil agus bíon na chuide smúdas na maclín in an ruchtan arthú sin. Dar nooit bín fiber wifi ag díine agus tegan muid go maach nach mín se éiscéir riine cían nálam a dhéine ach
Táid John táid riomhos de scarad freisin is táid de súil go mór le linne míos a seo mí Márta go méid chuidtas naach léinn atá ag duna cuasaí practicúla go méid sian in an dullarráis lá nó hó nó ag bheith anchormach leis na srianta chomh freisin go méid sian in an thulamach ás sa choláiste ar a campus agus na chuitina practicúla a dhéana ag gceartan sin. Ok, sin go bhfuil is maith nuair é go sibh ag feimú carcolóir a fá. Ok, Ruth, chun teachta dro dhearan aglah ar bhaid le teachtracht a thuirseach dar néistóirí faoi heilcí Choláiste Breisoideachais agus Dúinn Búinne go generalta? Cínta, well a rud smó is tócha ná go bhfuil fáilte mhór a gur amach haginn ribh chuile gunne agus an mánatá an Choláiste nó tosaí an seo sé é náitis míon leat. Agus an rud atá ar siú leagaine tá muid ggéire an deise chur ar fáil nó deisina chur ar fáil do riine, béidir gur amach líon lán ásta iad, nó béidir gur duine tá díreach tar éis an scoil ágail. Dini nachhfuil rochínta chéin tro beart go gáil, nó béidir dini a bhfuile sacha ach gohfuil si digur i chur leis na scéalana linne sulle rocky siad níos fuid amach. So tá go leor bailí chun dul ó áitehán go áit eile, tá an teastas orteisteméireachta an, tá CAO an, tá obair an, tá tréáil an, tá printíiseacht, tá Breisoideachais. Tá an nuirid sin deisian agus an nuirid sin bailí le rud a dhéanana agus chuir muide fáilte ribh chulaghine agus is má linse smuoine gur féidir an seach gur féidir an chéad chéim a áil an chéad chéim a dhéanana a bheith is seard a riine le tauchaí níos lethne nó lí sefre a bheith acu. Agus sin an rud tá cóileoirí agin ar an láthair agus déanamuid cínte go leanthaí na miléin ará sa tro gur bhíon lo agus an tro ghfuil si de gíreáil agus tugann Choláiste Breisoideachais Dúinn Búinne an deiste chuoine a bhealach chéin ó aibrúmach. So má tá aon duine gearadh le deagháil le Choláiste Breisoideachais Dúinn Búinne is féidir gáil ar nidirlín dunboynecollege.ie agus tá go leor eolais ar fáil an sin. Ar an fón a 91 a 8 a 9 a 2 a 6 a 5 a 7 a 7. Sin a 91 a 8 a 9 a 2 a 6 a 5 a 7 a 7. Nó táid ar Facebook, Twitter agus Instagram an freisin. So ar nidirlín dunboynecollege.ie agus feici sibh an tólas ar fad an sin. Fáilte ribh chách.